Ia le sofa whapilipele o tātou li Iesu Kristo o te whatulima ma whatalo whatuai pa ia maulunga sa tātou atunu o Samoa. Me sele pa ia maulunga leo whainga nuenga so stovine o tau whatua mai kalisia. Ia, a me se foi de tapo inga mamad nei o tātou tu a ma toi maota malawa. Whatau saunga so tātou atunu. Ya, mai ai maunga tele se o i mungaiti tarofa lava. Patu lima foi se tarofa ele pulenga nei foi global kingdom. Ya, faftai mona noa ma lole fasoa. Ya, le foi wa tato mo mani aso. Mai o foi na tato falongo e fionga de tua. Ya, ole faawa wina le o nanga. Ina ia maua pes fa malosi mo tato. Ya, matou whaatalofa mau whalofat malo le unsai ia tātou mau e ngas o tino so se no whanga maota ngas ia me se foi maota malau ia o whapenana no pia ia malu se tātou atunu malo lava tawatai malo le unsai ia avele upo le tua mai lea lava aso ma lea aso lea teimi o se vai la aua ngā e fisoa swani ia i le tātou Whengai ei ma ti ngā ma maftiang. Ia mawas wha siri ngā malosi whare ngang. Ia ma tapena ai tātou mori manuia e whawawau. Ia, e langona ma iero whina ngālo nei tai au. Whaaua wina ngā wenga. Whono ma le whaaua le talelele. Ia, ina ia whamalosia tātou le nei tai au. Ia, tai ei tātou se talo. Ia, un tātou whalongolongo le upo le tua nei tai au. Le ie mātou whaftai, mātou wala mai nei tai au whanunga le lei, oi e na manatu e te toi whaupopo le mātou wola le nei aso. Whaftai le tua ua maua whone aso e whaupopo i aso se fuama leola o lau whanau. Mātou wala mai aivi ia oe le tua i au whamunyanga di tino, le mā whauwhau siri le nganga mātou whanongo whone nei tai au ni so fionga le tua. Ia, o le whiaua leo tala lei e tu mumusu. Ia alofa mai whaaua mai pea lo anganga whau. Whamanuia iau fionga, manuia whafonga so mātou atunu. O mainga nei tai au. Ia mātou langona se whamalosi mai lau fionga. Mātou talo le tua. Nā tia lava le valea ma le vai ma le atua. Wha atua e le anganga. Awa oe ana le whiau le tua lo suafa Yesu. Mātou wole ma wana aua tuai nei. Amene. Ia tātou tusi nei tai ao le a mau mai whamalosi Samoa o le tusi mai whenga inga tuai 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘 ia ai whiwhaitawina le whai upue lima whangata mai se fulu. Scripture reading is taken from the book of Jeremiah 17. Commence reading from verse 5 to verse 10. Ia, whafunga maia o te whaitawina le fionga le tua. O loo whapeo na whetalai mai o Iova. Ia maa laia le tangata e whatua tua i tangata. Ma ua whai tangata mona lima. A ua liliu ese lona loto ia Iova. Ia veo ia e pei o le tula i le vau. Na te leilo foi pe a o mai mea le lei. E mau ai o ia i mea pa a i le vau. O le nuhu na mati ma le le ai ngā. Muia le tangata o le whatua tua ia Iova. O le ua whai Iova mona whatua tuanga. A wā o ia whapei o le la au ua toto i tawhatafa ane o le vai. Ua solo atu o na a i tawhatafa ane o le vai tafi. Na te leilo fo'i pe a o mai le vevela. Ai lau ola ona lau. E le atu vale i tausanga o le la mala. E fua mai pea lava ona fua.
This is what the Lord says. Cursed is the one who trusts in man, who depends on flesh for his strength, and whose heart turns away from the Lord. He will be like a bush in the wastelands. He will not see prosperity when it comes. He will dwell in the parched places of the desert, in a salt land where no one lives. But blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in him. He will be like a tree planted by the water, that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought, and never fails to bear fruit. The heart is deceitful above all things, and beyond cure. Who can understand it? I, the Lord, search the heart and examine the mind, to reward a man according to his conduct, according to what his deed deserve. Pamanuia te le mai le tua le nganga le whaitawina o lana whionga pa ia mo tā ua le nei tai au. Tu mau atu ia te ia rona lava vi inga, whamavau lava. Amene. Ole, mana tu au tu o le tā whasoe le nei tai au. Trust in the Lord. Whātua tua pe tali tonu i le li. Trust in the Lord. Asa manatu, whātupu manatu, o le whasoe le nei tai au. Awa nei ngalo ia te oe le tua. Awa lava nei ngalo ia ta ua le tua. Don't ever forget God. Don't ever forget God. Malama maua masani lau whalongo i lea palakalafa sa tātou whaitawino. Ai, o se whiau e toi a mai mō tā ua le nei taia. I tapa sā ai no tā soifua whalengan. Lua tangata. Lua saunoanga. Po whaamatalang. Lua whaatusa-tusanga. Whaiupu e lima il se furu lea sa o whaitawina. O lo o whaeloa mai aini tangata se lua. O lo whaeloa mai aini whaamatalanga se lua e winga ia tangata. O lo whaeloa mai foi i whaatusa-tusanga se lua. E winga i tangata ia e lua. Tau pule na. Fia tala noa ia i sena ngona i le nei tai au. O ai ia tangata e lua. A oa ia whaamatalanga e lua. A oa ia whaatusa-tusanga e lua. Tangata mua whamatalaina na Yeremia nei tai au le fionga. Wa mai o le tangata e whaalango-lango i le tangata. O le tangata ua whaalango-lango i le isi tangata. Whaalango-lango whapewhia. O le tangata ua whaalango-lango i le ata mai o le isi tangata. E maua ai se whesoa-soan. O le tangata ua whaalango-lango i le isi tangata. E maua mai ai
se malosi anga moia. O le tangata ua wha moe le isi tangata ola. E maua mai ai se fesoa soani mo ia. Ua fesili le tangata ola pei o ia. A ua le fesili le tua na whaiaui. Le winga lea o le tangata mua. Tau whamatalaina e le perfeta Jeremia. O le tangata ua whai le tangata pei o ia maona to manga. Whai maona sili anga. Ua sairi ai le tofa. Ua sairi ai se fesoa soani se malosi. Mea uma lava na te maumia le tino. Ua fesili lava le tangata. Pei o ia fo i le tangata ola. Pei o le tuainga tangata le la. Lea e tala noa ai le profeta Jeremia o le tangata mua. O le tangata ua whaalango i le isi tangata. Ele o le whaalango la le pātua i le tangata. A ua tuulo na trust i le tangata. Mea umana te mana o ia le tino le mawhawhau malenganga. Pei ua ia trustinga le isi tangata le na. E whai mawhesoa soani mo ia. Nā tūna o tau maua mai le winga o le tangata mua. Ai o le whamatalanga Jeremia ma le fionga le tua i le tangata le nā. O le tangata whai mai ua malaia. Whai mai le fionga le tua tau whamatala le tangata le o le tangata ua malaia. Tangata na whātua le tangata. Ere se upu manaia le upu malaya a tau le malaya ua whaamativa ina. Ua whāto i lalo ina. Ua le ai se whaamoe ola. Lono inga o le tangata mua le na. Mai le fionga le tua e malaya la tangata na. Ai ua whaatusa ina. E le fionga le tua lea tangata pe na whaamawina Jeremia. Ua whaatusa le tangata lea. I se mea ta o se la au tula. Ma Jeremia ua pei le tangata lea o se la au tula i le vao maoa. O le winga le upu la au tula. O se tamai la au. O se tamai la au e tupuana i lalo ni la au te tele. Lea ta whai mai o se la au tula. Lono winga. Whai mai le whamatalanga o se la au wana le maua whaamanianga. Ua ia le maua mea ta tauno mo mia mo lona tupu ai. Le whaatusa tu sanga lea li Jeremia. Wa susulu mai le la wa le maua le la au lea. Le la ina ia kuka ia na mea ai. Wa le maua le la au le tele le sua vai timu. E whaasusu wai nono ingo. Ua ola wha le winga le upu. Wha lau tangi le la au. A wafo yu le wana le maua. Le malama wa le maua le timu. Wa le aini ni mea aina te maua. E yona a lono winga e le crow le la au. Ua mativa i mea uma. Tangata mua le na. Whaatusa le tangata. Whalangolango le tangata. Ai ua malaia le tangata le na. A ua whaatusa la le tangata le na. I le la au tula i le vao. Ua mate la ina. E ola. Ai ola whalau tangi. Wow. The first man. The man who depended on his man's understanding. Dependent on his man's understanding. Trust in his wisdom, power, wealth, etc. O le whamatalanga le na le tangata lea. But the command for this sort of man, cursed is the man who trusts in man. Cursed. O le malaia, e malaia le tangata le na.
a ua whātusaina le tangata na i se la au. Illustration for this man, like the health in the desert, whose heart departs from God, shall not see when God comes, shall live in the parched places of the wilderness, in an uninhabited salt land. Wow! Wa'aita tau le whamatalanga, a le tuea, pēna whamawina Yeremia, tau whamatala ai le tangata lea. Watau maua mai la, le tangata mua whamawina. Profeta Yeremia, o le tangata, e whaalango i le isi tangata. O le tangata, ua le whaalango le tua. E mālaia fo i lona o langa. Pei a se la au tula i le vau. Le tangata mua le na, pei o na tau whamatala ina. Ma tau whailoa mai le nei tai au. E le tusi a Yeremia, le tangata, o le itu a inga tangata. O le tangata ua wana le maua, se whamanuyanga. Tangata lona lua tato woia, fia whailoa le nei tai au, o ai lea tangata. O le tangata whai mai e whalango i le tua. Tangata mua e whalango i le isi tangata ola pei oia. Tangata lona lua lea ta ua le fionga le tua. O le tangata e le whalango le tangata. Ai whalango i le tua na whaia oia. Le ese sengana o tangata e lua. The second person is the person who trusts in God. The person who trusts in God. O le whamatalanga winga le tangata na. Ta ua le fionga le tua. Blessed is the man who trusts in the Lord. E curse le tangata moamua. Ai blessed le tangata lona lua. Ese senga nao tangata e tau whamatala ina. Ma mere tala amu ia le tangata o le whātua tua ia yo. Ua whaifo iova maona whātua tuanga. Blessed amu ia. Le tangata lona lua e whaalango i le tua. For he a le whamtalanga la tau whaatusa le tangata lea. Tala noa ene profeta Yeremia. Mai e pei o le la au ato toi ta whatafa o le vai. E so solo atu o na a i tala ane o le vai tafe. O le illustration. O le tangata o mina o le tangata e whalangolango le tua i manuia a ua whaatusa o ia i se la au e toto i ta whatafu o le vai tafi. O mai, ua solo atu ona a i tala ane o le vai tafi. Le ngata na a whai mai le whamatalanga e le pe i aso vevela a e lau o laola ona lau. Le ngata le na a whai mai e le atu vale i tau sanga le la mala. E fua mai pea ona lava fua. What a blessing. O manuia na o le tangata. E whaalango i le tua. E manuia a ua whamatala ina e le tuistala. Vei le tangata le na. O se la au e tu i tawhatafo le vai tafi. A o ona a e solo atu le vai tafi. E le tau whamatala ina, se la au masani tātou tangata whaiwhatoanga, e to tole la au ta whatawha le vai ai sia, le anga e mauai le vai, e whaasu su waia. Na te sapala ia mai le vai, e ola ile la au. So se la au a to toe ta whatawha le vai, e lau usi, e lau ola, e tupu ma losi, e tupu ma whala, e sia, ma naia le sos o le vai ina ia ma naia le ola le ala au o le whamatalanga le na o le tangata lona lua o le tangata manuia a o le tangata e tupu ola pei o le la au tafa le vai tafa. The second person is the person who trusts in the Lord. He is a blessed man.
Blessed man is the man who trusts in the Lord, for he shall be as a tree planted by the waters, who spreads out its roots by the river. Looks like a plants beside the river. It shall not fear when heat comes, but its leaves shall be green. Ao tengi la mala wa lava solo atoe lea I se timu ai green e ola lausius. Isea la moa mai lalo yona ale vai. Tau whamatala ai le tangata le ngata na matustala shall not be carefully in the ear of truth. Ele popoli. Pea o yasomunga la. Neither shall cease from yielding fruit. Ai fua mai pea ona lava fua. Ele tau vela ma le tau munga la. Picture le mafafau Yeremia. Le ata le la awe toto ina. E kampea pe FATU yai. Le ata ole o langa o le tangata. E whalang o lango i le tua. Ma reia tangata i rua. Ma reia whamatalanga i rua. Po taununga i rua. Ai ma reia foi FATU i rua. Those who trust in the Lord are blessed. Why? Because their roots are tapped into the stream of life. God can sustain them through anything. They are blessed because they have confidence in God's prevailing presence. Manino le leile whamatalang. Tu stala Yeremia, tau whamatala, orfesiri. O ai e whatatau ia la awelu. Ai o le are whamoe le are mafua. Tu stala Yeremia. Por le profeta Yeremia. Sa ia tamawhai e whailoa. Profeta atu. Le fina ngalo le tua le nuu leo Israel. A meisa le lua pite lelo o Utah. Whanaunga e tupunga mai a Utah ma peni amina. Sa ave ia ni whiau le tua Yeremia tau ilaunu. Lo fina ngalo. O sila atu le tua ia sayuta. Ua lato le whalango atu ia teia. A ua lato whalango ia tua mamate. Ua lato whalango isi maro. I le taimia solo a e ane o tupu e lato te vaia iuta. Sa iai tupu le lei. Sa tamawhai a maile nuu i le tua. Ai solo a ane isi tupu. O le matua le anga lava. Tamawhai ava ese le nuu mai le tua. A ua sa ili atu I idols. O sa ili atu se fesoso ani isi maro. Ua le fesili le tua. A ua fesili ile mpawa ma le malosi o isi atunu. Whalango iso la tau malosi. Le winga leo le whiau. Na tau ele atua ia Yeremia se I whai loa atu lava I lonu. Se a ea se mea leanga na ufaya ia lato. Se a ea se mea leanga na ufaya ua ngalo aia ia lato. Ua ti ngā le fina ngalo le tua. Ua mafatia le fina ngalo le tua. Ona ua ngalo I lona nu. Ua ngalo yon tangata sa lato wosi whengai. Ona fesili atu ia te ia. A ua lato whangalo. A ua fesili I isi tangata peio lato. Ina ia fesoa soani mai ai. Moro lato taua. Ai misi le soifuang. Sa mole ni tai a ole atale na. Ole sa vali tau momoli el profeta Yeremia. Mole nuo sayuta. Lele na ta watu. Se li liwi le tua. So ia tau te whalango le tangata. Se awa ngalo ia au tau le tua. Le anga ua malo ia la tau meo le tino. They trust the idols. They trust the material things from their neighbors instead of trusting God. Pe ole fe aule na profeta Yeremia sa fai loa. Tute loa e a mal fast full tau sanga o a langa le profeta lea Yeremia
se i toi whamanatu ia sa i tā. O ese, mai lo tau whalango le tangata. Ai whalango le tua, sa o tau osi whenei. Le tua sa o tau manuia. Le tua na mai o tau malimena no whapolonga. Le tua na ia whau whale o tau i le nua le wholwholang. Ole, whe au whamanatu a Yeremia ina ia le liu tangata le tua. Pe tai e se whaingata le nu. O le nu lava ina loto ma a ma le whaingata. Ua lātou le whalonga lava i le tua. A ua whai lava mea e loto i ai le tangata. Ai maise lava o tai tai o tupu leanga. Ai maise o nisi o la o si taulanga. Te lo wa fia tuai ma tangata. O lea tua o si taulanga. Se la to filfilinga. Se la to fai unga fai. Ua ngalo ia la to. Lea lea fai mai ai. Perfeta saita se peia o tau o ni la au tula i le vao. Ua predicte ai e perfeta. Pua ngā le a o mai a la tau. Talura la to o ese male tua. Le isi taimi le lumana. O le a mate la ina le nu lea. Le whea na tau iai le taimi a lea. Taimi le liwi le tua. Trust in the Lord instead of trusting man. But they never listen. Te lor whea Yeremia. Le perfeta tangi vale. Le perfeta na tangi le au mal po. Pe a mal fasi fulu tau sanga. O fo no pe le whea lea. O ese mai atua ma mate. Whaalango lango i le atua so i fuana maia ma whaia o tau. Tala le tusi. Le ai ma se tangata e tasi. Na whaalongo i le wheau whamanatu o le atua. Le sesi na taliton. Le ana lea e tangi ai pea le perfeta lea. A weeping prophet. Why? E alofu ai le nu. Wai loa Yeremia. Le whaingata o roto o tangata. O si la fia vai a Yeremia. Consequences o lo lato disobedience. La le whaatali mai le tō sa. E iai le tō sa. Wa umana whai loa le tō iari Yeremia tau. Pe a whai lato te le whalong. O le a mate la ina. Pe ia lato. O se la au tula i le vau. E ma leia i lato. Te loa le tua e le pe pelo le tua. Ina ua uma le taimi al perfeta Yeremia le ai ma seisi na whalong. Na whatau nuu lava le tō sa le tua. Muli ane na whata whea lea o le nuu o saita i peapania. O umana ave le tua inga se fulu ilunga ma ave subia le tua. Ave inai ina ia whapolonga ele si fulu i tua inga. Ia subia ale lua pito i lalo. Lea na perfeta ia Yeremia. Na tau nuu lava le tō sa. Na ave lava wha tangata o tawaina. Ma wha sala ai, ma wha polonga ai. Ma mate la ina ai. Lea lena se ia uma tau sanga e fitu se fulu. Lea lena va valo ai Yeremia. Sala elu sai uta. Li liwi le tua. Trust in the Lord. Because you will be cursed if you still disobey God. Ele I whalongo tangata. Ele I usita I tangata. Na whai a le mea. E mali ai le tangata ia. Ua matua ngalo nimo lava ia la tau le tua. Ele nofo ai ta lafu le tua I se tangata. Le ainga le tua nei tai au. Le winga le na le wheau. E malaia le tangata e whalango lango le tangata. Ai manuia le tangata e whalango lango I le tua. Wheau na ave mo saita. Wheau volea mo ta ua le nei tai au. O whea o iai oi. Whaalata maia le wheau a le atua. O whea o iai oi. O oe ea o se tangata whaalango lango le isi tangata I mea te mana o ai. Le malosi le poto le tomao ai. Po oe o se tangata I whaalango longo. Mai whaalango lango.
mai wha moe le tua I mea uma. Te leo whalangolango I se ata mai, ma se sila fia o saisi. Ma na ia, le ata o ta ngata I rua, ua whata oto. Ma na ia pe a whaita ua ma ta ngata whalangolango I le tua. Trust in the Lord. Te le tau whai loa ina le neiva I taimi. Ua tele le suinga le lalolangi. Ua tele le oa ma le tamau a inga. Ua tele le poto ma le atamai a oa o ina. Ma ua ma whai ai o na wangango fie le to whale nganga le tangata. Ua pele ai le tangata material things. Le oa ma le tamau a inga. Ua ave iai lana wha mua. A ua ngalo ai le atua fo ai. Le atua fo foa. Le atua wha manuia. Sa mole nei tae au. Mana ia le toi wha manatu. Aua nei a vea le matango fia o mea vali mai le tia Apollo. Le matalase le lalolangi ma tuina nau ma mea uma. E ono suia ai lau filfiling. E ono e trustinga mai wha tua ina. Mea na e whai maoua tua. Ai ngalo ai le atua soifua. Mana ia lo tā filifili nei. E sui lo tā tūlanga. Sui lo tā tūlanga mai le fili. Whalango lango le isi tangata. Ai tā whalango lango I le tua. Ai sea a le wata oto le se senga. Mai e maa leia lava le tangata e whalango lango I oa ma le tomao ainga. E le leile oa. E le leile tomao ainga. O manuia na mai e le tua. Ai o le whawhita uli. Ua se le wha mua. E tātau na tātou wha mua ina le tua. Nai lo se isi lava mea. Pe a taia oi whawhita uli. Trusting the Lord. Pe a e mai tinga ina. E le ai se fofo. Trust in the Lord. Pe a whaina lo wainga. I whalave ma mea tinga. Trust in the Lord. E le ai a se mea whaingata. E si linga I le fesoa soani mai le tua. Fe au na ave mo saita. Ina wo ese. Na tau nuu lava le malaia. Na oti la tau le peru. Na oti nisi sakandana I papere nia le mena ave fa polongai. Mo le fitu se fulu tau sanga. Ele pe pelo le tua yana afion. E fa pe na fo I lo ta soifua. Trusting the Lord. Ele ma whaia le oa. Ele ma whaia le tamau ainga. Ona ave ina oe le manuia e whawawau. E ma leia lava le tangata. Na te le taria le rii o Yesu Keriso. Whamua e ala lo ta filifili. Taria e whai marii. Ma whaola I o tau langa. Tu iai lo ta whaatua tuanga. Tu iai lo ta whaamoe. Tu iai lo ta ola whaatua o ia. Na te lavea ina I tā ua. Mai le whawhanonga e whawawau. Mai le lepa afi. Mai se oli e whawawau. Le ala le manao mia ai. Le tuo lo tā trust. Ia Yesu Keriso. E manuia ai oi. Sa mua mai le whiau le nei tai au. E se le leanga. Pea whai o mai lava. Le vala aua le tua. E leo ma whai lava na sui lo tā tangata. Vea ia lo tā tangata. Ma tangata whātua tua I le tua. Ma tangata e whalango I le tua. Ma tangata e whamoe I le tua. Leo whai loa o le tangata lena. E manuia. Nei ma le ata li e whawawau. Tātou wa ai suinga le lalo rangi wai ai. Ua tele tangata wa fōi tua. Ua tele tangata wa wheu talinga e whanongo. Ua tele tangata wa mali lili. Ua tele tangata wa le fie whanongo. Au tātou vai swinga le lalorangi ma me watutupu. Olo o a ngai mai pea pua ngā ma whaingata. E le pe pelo le fionga le tua. Ua tupu tele le a mio leanga le lalorangi. Le lalorangi e le wha solo ina file mu ma le lei. E wha solo ina tupu tele le a mio leanga. Tele pua ngā le a ngai mai
e whetai iai mātātou, a e ole whesili Samoa, ma le au whātua, o ai e whesoa soani lo tā taimi whaingata, o le alii o Iesu Keriso, o le whamanatu le nā, o wheo iai lo roto, wheo iai lo whina ngalo, wheo iai lo whilwhilinga, se a le au ngā le lalolangi, tā te maua ai mau ai lo tā ola. Trust in the Lord instead of idols, instead of material things, instead of other men. Trust in the Lord. O ia le nā e tali o tātou whawhi tā uli, le a inga le tua, o le whamanatu le nā. Mai le whionga, you are blessed by trust when your life is constantly tapped into the life-giving nourishment of God's love. Mānaio, whamawaa o taolanga, o le la au e tupu I tawhatafa le vai se solo na e absorb mai le minerali, absorb mai le manure, absorb mai le water, e na ia grow. O le a se vai tafe, e ta tauna se solo aia, le a se me tauna found ai lo taolanga whātua tua kevsiano. Alia, o le vai o le ola, o le upu le tua, o fionga le tua, e te tauna grant, e te tauna found ai o taolanga, o te tauna mawa ai o lo taola whātua tua. The word of God is a living water, e ma whai na absorb mai, le fionga ma le finangalo, ina ia mawa lo taola whātua tua. Awa, ne I tātu ua le vai o le ola, le upua le tua. Whai ma foundation o taolanga, ina ia absorb mai le source of blessing. E ola I oe whawhita uli o mai, o mea ti ngā, o mea whaingata, e kiua uma. E ma whaia le upua le tua, o na maia le peaceful, o na maia le strength, and light and power ai lo taola whātua. Ne nei tae au, mana ia, found your spiritual life found to Jesus and the word of God. Faith in God will sustain us. Yes, faith in God will sustain us no matter what happens in our lives. Por le ala vale me tupu le ulanga ma lausa valina falenganga e sustain lava e falango lango lava e manuia lava e manosi lava e tu mau lava lo ta fa moi ma lo ta fa tua I le tua. Faith in God. So ia ta te fa tua I mea o le tino e le ma faia mena ona ave oe I le manuia. Fatauto I tolu fai pue 5 ma le ono fai mai le poto Solomona ia e tua ia Iova ma lo roto atoa. Ai aua le whalangolango I lo lava ata mai. Ia e mana tua o ia wala uma. Ona whatonu ina ai lea ia lava o wala. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will make your path straight. Trust in the Lord. Tua whalangolango le tua. Ai aua te whalangolango lo lava ta mai le nei vai tau Samoa. Wa vea le poto ma le tele qualification. Tele le mana marama. Ua tau au na whesilingi ai le tua. Tato wa ai lungo o le media. Ua tele tangata ata mamai. Ua mata na lato whesilingi a le tua. Wa matana la to identifyinga wa chache la to le truth for the gospel e sa wa avea le poto wa oina ma mea le fai mai le tua. Trust in the Lord fa tua ile tua ai aua lo lava ata mai aua te whalangolango lo poto wa oina wa ai le upo le tua le source of blessing, source of living, spiritual living. All the truth is found in the word of God. Pawalea, tatu vaile nei vai tau o fe whamasino ai, o fe tui ai whawhanga wa poa lunga le media, le tele
o le mau o onga ma le mau tal tonunga ai sea ua wharango lango lava le tangata I lona ata mai sa o awina a leo wha manatu le poto Solomona aua trust in the Lord aua nei whasase ina la tātou whalongo sa moa fili mai le fianga le tua ia o tau sue ia nganga uma pe ia nganga mai le tua pe ia nganga mai le tia Apollo te le tangata wo mai pe o mamoe ao lo fa pe na o luko fe ai la vai la to to mana o mia lo to pipi fa vai no sui all the truth is found in this word the living water the word of life lea ia to tonu ina man ia sei fa manatu le poto Solomona trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding io ele le kele le fai longo le poko nga mai le tua ai ba nei le poto fa nganga in all your ways acknowledge him and he will make your path straight pa wale tangata na te fa sa ina o tatou volanga iala fa le tua e manui ai tatou soe wo mainga wo fainga tani yas o sawal ti Apollo vali mai me uma o lava ile fionga le tua ua twist le ti Apollo le truth va ai lo fa longo manino lo fasila fili le anga e fa mai e tofo ya nganga uma pe ni nganga mai le tua pe ni nganga mai le ti Apollo va ai lo fili se trust in the Lord male muli don't forget that the Lord looks in the heart and examines the mind to reward a man according to his conduct, according to what his deeds deserve. Verse 10. Fai punas fulu o le tusi lea sa fai tawina. Fai mai Yeremia. Mai Yehova, o awo Yehova, ele o awo Yehova yana tala lea. O awo Yehova o le su e le loto. Su e Yehova lo loto. Feo ye lo loto. Su e sila fia Yehova. O le tofo I manatu e tofo fo Yehova I tatou manatu natu e tofu tatou ma le roto e tofu tatou ma le manatu e sue e tofo e Yehova o tatou langona ina atu I tangata taitas e tusa maona ala e tusa foi ma le fua o wana hamionga God is so faithful he knows everything e malama le atua I mea uma as omniscience, omnipotence, and omnipresence. O mea na winga I le atua. Le tatou te tapu ai. Ia o le whai au le na le nei taia. O se whamanatu. Le anga walutia. Lo ta soifua FATU atua. Whai o le tele le atamai. Whai o le tele wa waonga. Whai o le tele suinga. Wale loe le tangata whanongo I lunga le miria. Po fea le tala le lei moni. Po fea le tala le lei sao. Ma ua fete nai. O le whanoa noanga. Ua toi feta wai a. Kerisiano I lunga le ala. Se ai le whamaulalo ai disi tangata. Aua tātou te whalango. Lango le tātou wata mai malo tātou poto. Trust in the Lord. So reading his Bible. His Holy Word. This is the truth. This is the strong foundation for us all. Whiaule nei taiao mo oele tangata whātua tua. A tātou savavani ai le ala. O lo a ngai mai whingka ma whaingata. O lo a ngai mai whawhika auli. O lo a ngai mai mai tele mea lo a ngai mai leanga. Wa umana polo misi le fionga le tua. E tupu tele le amio leanga. Wa matana le fia. Whalongo tangata. Wa matana wheu talinga. Wa matana twisted. Ele ki Apollo le truth o le fionga le tua. Sa moa ma leo whātua tua wo mainga. Pea o ngā mo ele lei. Pea whaivoi e te le whina ngalo ai. Ai o le whea ua le tua. Toi fia whatepa ia te o le whea au le. Na ave ia sayuta. Uma le lei whāsi furu tau sanga perfeta. Ma fo no si nei perfeta. Ele ai ma se tangata e toa tasi na whanongo. Le ai se tangata e tasi na riliu.
le tangi ele mia ona le alofa ilona loto ia li liu ma fa ola ina lona nu fa pena se fina ngalo le tua e alofa le tua ia ola tato uma ia le pulea oe ai o fe aule na le nei taiao tato fa lango ma fa tua le tua ai lo meo le tino a wai ma lai ai e manuia le tangata e fa lango le tua ai matua ma laia lava le tangata la le fatali mai le seoli le fafanonga ma le ma laia e favavau pe a fai lava tato te lelili talitonu ma fatua tua ia Yesu Keriso lo tato wali fa manuia le tua i lau fafonga le nei taia fa manuia le na upu ia ululu mata folau le fionga le tua ia e vese ngangana wala vale ma le tautamali i lau fafonga mangalo le au manuia tele le folango Samoa le nei taia ai le afai u tato seta tal le rie faaftai se talai mai faaftai le fatonu mai o whainga tāne yasu o mato ui atu ma mato savali vali atu le telo faafita au o mea ilo le tino ma le lalo langi matuina nao o tau au na fusise e la mato vaali o se se e la mato falungu wa matuna ave ia ilo matou fatu tua i poto le tangata au angalo na matou fatu tua ia te o faafetai fetalati e manuia lava le tangata e pipi i pe matu mau ia te oe matu ia te oe lo na fatu tua pe a ui maiti ngā ma whaingata matou talo o mori lo nganga nei fea ia manino le whalongo ia manino le filifili lea ngā iai tu wā o lo matou le talia ma lo matou le o fitai lo filanga o mia le whafonga fita so matou atunu wha malosi whalenganga i lantou lau wha manuia le pulenga le tua wha manuia le upu wha upu ia upiong a vea o se mea ai e fau peia i matou a ia e soa mai le tua mo i matou tātou ma oe le wholaunga a whainei e manuia matau atu ai manu le wholaunga lau atunu ono rola swafa Yesu mato fatua tua ina i sose tai amen amen moli fatai ya ai fa no ina lo tai mi fa long mai ya se atu fe au fa malo si se uso se tau se filinga i meo tino mana ia fa so ya fa mi ele tua i lo filinga ma savaling ia mana tua na le tua lava e tato te maua e se swafo Yesu amen.